apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Yeye Jamila, ondel-ondel yang cantik gelite. Teman-teman masih pada kuat puasanya pan? Jangan kayak Bang Jarwo ya teman-teman. Ajan zuhur bukannya sholat malah makan bakso. Aduh. Teman-teman, kemarinan kan ada yang request onde-onde sekolah ya. Mohon maaf ya, ayo belum bisa puterin videonya nih. Abisan aja bingung nyari ondel-ondel yang pantas jadi anak sekolahannya. Lah coba lihat nih, kalau Bang Jono yang kita dandanin jadi anak sekolah, bajunya sih cocok. Eh tapi mukanya ketuaan. Wah, cocoknya sih jadi penjaga sekolahnya kali ya. Ada lagi nih si Bang Jali, mukanya sih enak rada mudaan dikit. Eh tapi bajunya pada kagak muat semua, sempit ah. Kalau dipaksain pakein seragamnya ketat bener temen-temen, udah kayak cabe-cabean. Wah. Ada lagi nih temen-temen si bocil. Nah ini nih, rade mendingan nih. Eh tapi pas dipakein baju sekolahnya, aduh, udah kayak make daster emaknya. Wah, kegedean semua. Aduh, ampun dah. Nah, terusan ya teman-teman yang request ondel-ondel naik kereta hantu Manggarai, Ayo juga belum bisa penuhin teman-teman. Lah ya bingung. Sekarang kan lagi bulan puasa ya. Hantu, setan, semuanya kan lagi pada diikat. Lah terus siapa yang Ayo jadiin setan nih? Kalau Mpo Indun kita dandanin jadi setan-setanan dijadiin pocong. Lah kegendutan, kagak bisa lompat-lompatan iya. Terusan kalau positif kita jadiin kuntilanak. Lah rambutnya aja pada jabut pan ondel-ondel lah. Kagak cocok bisa dah. Ampun. Aduh, makanya temen-temen bingung bener dah ini. Tapi tenang aja ya. Buat abang empok yang request ondel-ondel sekolah, ame ondel-ondel hantu Manggarai, tetep aja bikinin kok, tenang aja. Tapi kudu sabar ya. Nah, terusan buat semua ya temen-temen pecinta ondel-ondel yang lain, kalau mau request juga boleh dah. Tulis di kolom komentar di bawah nih ya temen.